Madi. Sugudin mo yung impostor. Yan na. Yan na. Sugurin mo. Sugurin mo. Ginagaya kayo. Oh. Oh, gagalayti ka na. Sugurin mo yung impostor. Sino ba yan? Sugurin mo, Madi. Attack. Ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman. Ayan na. Nagagalit ka, pangit mo kasi. Ayan na naman, ayan na naman.